Mate-isin albina ne'ebé hetan oho husi nia la'en-kaben iha Ainaro, entrega ona ba família atu halo serimónia fúnebre. Kazu omisídiu ne'e akontese iha Aiteka Laran, suku Ainaro, postu administrativu Ainaro Vila, munisípiu Ainaro, ne'ebé deskonfia la'en ho inisiál AMM, oho nia feen albina, tanba istori malu. Família matebian ho polísia lori ona mate-isin albina ba sala mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares hodi halo autópsia, no iha sesta ne'e, Hospital Nasionál entrega mate-isin albina ba família hodi halo serimónia fúnebre. Tuir informasaun husi matebian nia alin, Cidália Martins, matebian albina fila husi servisu, istori malu ho nia la'en, no ikus mai Cidália haree matebian albina hakilar ho kondisaun raan, hodi hakilar ba viziñu sira atu salva nia biin, maibé la konsege. Minta tama biin, media biin atu mai han. Biin atu mai han, mai ho maun hirak iha uma laran, halo modo dapur. To'o ha'u haree rona sira na'in-rua ko'alia lian boot, ha'u tama haree uma laran, mai sira na'in-rua nonook tiha ona. Mai biin dehan sai tiha modo, ita ba lisensa tiha, ita ba komodo ba to'os. Biin atu tama lisensa, ba maun tuir ba. To'o maun, ami-rua fila tiha, maun xave tiha loja, mai maun langsung loke matan, tali ba biin nia kotuk. Tali biin nia kotuk, kan, ha'u mós trauma, ha'u mós kosalin, lori halai ba viziñu sira, ba fó viziñu sira, viziñu sira la iha ida atu mai haree biin, hotu. Ha'u mai fila biin monu tun ba, biin iis hotu. Daudaun ne'e suspeitu AMM detein hela iha sela Komandu PNTL Munisípiu Ainaro, hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku Covalima, hodi halo prosesu primeiru interrogatóriu. João Carlos, GMN.